Ging-Sou ninh gorngv siec nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei. Ih hnoi benx da'luoqc ginc orqc, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh. Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev zoux jaav zorng-zengx mienh, weic zuqc ninh mbuo tauv qiex kungx cuotv gorngv-baeqc nyei waac. Se gorngv mbuo zaah mangc muonc nor, zoux jaav zorng-zengx mienh nyei naaic, ninh mbuo gorngv-baeqc nyei mienh. Mv baac gorngv-baeqc mienh naaic, mv zeiz nzunc nzunc ninh mbuo zoux jaav zorng-zengx. Cong-Mengh Waac 6 zaang 16 yiemc mingh taux 19 yiemc, mbuo koi Ging-Sou daaih fai orqc, fai mbuo mangc jienv gu'nguaaic, ninh naaiv zuov jienv orqc. Mv baac yie oix gorngv mengh deix ndaangc mbuo doqc Ging-Sou nyei waac, yie oix bun mbuo jangx jienv orqc, dongh jiex daaih mbuo duqv hoqc nyei. Mbuo daaux nqaang jangx taux dongh mbuo duqv juangc jienv hoqc nyei, domh hoc dauh gorngv siec nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei zuiz. Mbuo hoqc naaiv norm hoc dauh naaiv orqc, weic bun mbuo haih simv jienv zoux dongh mv cing-nzengc nyei jauv, simv jienv dongh mv zoux dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Mbuo simv jienv zoux dongh Tin-Hungh nzorng nyei, Tin-Hungh youx nyei, Tin-Hungh gamh nziev nyei, weic zuqc mbuo hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx ninh nyei waac, ei ninh lingc. Weic mbuo haih simv jienv nor orqc, mbuo yaac haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo buatc taux Ziouv ninh gorngv, ninh mv daan gorngv ninh nzorng, ninh gamh nziev, ninh youx naaic gengh waac ndo jiex nyei waac bun mbuo, jiemc nyei waac bun mbuo mangc taux hnangv nor orqc. Mbuo buatc cing nyei baamh mienh naaic gengh orqv nyei mienh. Mbuo buatc taux, se gorngv mbuo mv duqv siang-yungz jiex daaih, mbuo mv duqv siang-hnyouv nor, mbuo nyei hnyouv naaic da'kungx hnamv orqv nyei sic. Se gorngv hnamv orqv nyei sic yiem hnyouv nor, mv daan gorngv mbuo nyei ziangh maengc naaic zoux cuotv daaih orqc, Ziouv ninh nzorng mbuo maaih m'zing jaax hlang. Se gorngv hnyouv orqv nyei nor, mbuo buatc zoux maux, ceng-hlo, bouh ganh, faaux gauh hlang mienh. Ziouv nzorng m'zing jaax hlang nyei mienh weic zuqc hnyouv ninh mbuo bouh ninh mbuo ganh gauh hlang Tin-Hungh. Ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh zeix daaih ninh mbuo, zeix ninh mbuo daaih orqc. Mbuo buatc mienv nyei hungh, Saadaan orqc, ninh maaih m'zing jaax hlang. Ninh gorngv ninh oix, ninh oix, ninh oix, ninh oix zueiz gauh hlang Tin-Hungh. Ninh oix mienh zaangc ninh, oix ziex nyungc nyei. Yiem wuov I^saa^yaa Sou 14 zaang zuqc Tin-Hungh zunc ninh cuotv wuov tin-dorngh. Mbuo buatc Ziouv nzorng gorngv-baeqc nyei nzuih. Mienv nyei hungh, Saadaan naaic, ninh benx gorngv-baeqc nyei gorn orqc. Mbuo jangx taux yiem wuov Tin Deic Douh Sou da'yietv jiex nzunc orqc, ninh buangh zuqc baamh mienh. Tin-Hungh gorngv orqc, heuc mv duqv nyanc mv zungh biouv, nyanc liuz daic. Mienv gorngv nyanc duqv nyei, nyanc liuz mv daic, gorngv-baeqc nduov ninh mbuo orqc. Gorngv-baeqc nyei nzuih naaic zuangv mienv nyei hungh, mv zuangv zien leiz daaih Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh naaic zien leiz. Weic naaiv ninh nzorng mienh gorngv-baeqc nyei nzuih. Zoux nzunc nzunc mbuo gorngv, mbuo jangx jienv naaiv zien nyei fai orqc, doix-diuc Ging-Sou nyei fai. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux orqc, Ziouv nzorng nyei buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh. Naaiv daix mv zoux dorngc nyei mienh, mv zeiz gorngv daix zoux dorngc nyei mienh orqc. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh, meih daix mienh, meih daaih zuqc daic. Mv baac naaiv naaic daix dongh mv zoux dorngc nyei mienh. Daix mv zoux dorngc nyei mienh nyei gorn naaic, mienv nyei hungh, Saadaan, weic zuqc Saadaan naaic yiem gorn ninh daaih daix mienh hnangv Yesu gorngv nor, yiem Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc. Mbuo buatc orqc, jiez gorn orqc, zuiz bieqc baamh gen daaih, dauh dauh mienh cuotv seix naaiv baamh gen daix ninh ganh youz. Mbuo buatc taux mv muangx Tin-Hungh waac, muangx mienv nyei waac hnangv nor. Da'feix nyungc mbuo hoqc taux Ziouv nzorng hnyouv daav orqv za'eix. Hnyouv naaic mbuo buatc taux hnyouv joux waac naaic baamh mienh nyei fim, mbuo nyei mbu'ndongx fim. Hnyouv naaic gunv jienv mbuo nyei maengc nyei gorn. Hnyouv ziangh maengc orqc, hnyouv naaic benx ziangh maengc nyei gorn. Nyungc-nyungc naaic hnangv Cong-Mengh Waac gorngv nor, cuotv liuz mbuo maaih hnyouv hnangv Yesu Giduc nyei hnyouv. Cuotv liuz mbuo duqv siang-yungz jiex daaih mbuo maaih hnyouv orqc, mbuo daaih maaih hnyouv daav orqv nyei za'eix hoic mienh, zuotc mbuo nyei, zuotc wuov mienv nyei hungh Saadaan orqc. Mienv nyei hungh Saadaan yiem gorn daaih daav orqv nyei za'eix hoic mienh. Naaiv mbuo hnamv zaaic nyei, zungv mbuo yiem hmuangx daaih mbuo mv hiuv duqv gorngv zoux haaix nyungc mienh zaangc mienv dongh mienv hoic ninh mbuo nyei. Mbuo buatc taux orqc, mv daan hnangv, da'hmz nyungc mbuo hoqc taux Ziouv nzorng nyei zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic. Naaiv maaih leiz gorngv zuqc seix orqc, mv bangc kaux Tin-Hungh, mv ngaengc jienv mienv nyei hungh, mv mingh nitv fatv Tin-Hungh, zuqc seix orqc, huangh-huangh zaangh-zaang nyei mingh zoux orqv nyei sic, zuqc mienh yuoqc orqc, huangh-huangh zaangh-zaang nyei mingh zoux zuiz. Mv hnangv Ging-Sou njaaux taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc ngaengc jienv mienv nyei hungh, liuz mbuo zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Yaagorpc Sou ninh gorngv jienv mengh nyei. Mbuo buatc Yesu orqc, ninh longc Ging-Sou nyei waac ngaengc jienv mienv nyei hungh. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor orqc. Liuz ih hnoi orqc, benx da'luoqc wuov ginc orqc, Ziouv nzorng nyei orqc, fai Ziouv youx, Ziouv gamh nziev nyei naaic, zoux jaav zorng-zengx. Zoux jaav zorng-zengx naaic, ninh mbuo tauv qiex cuotv hnangv ninh mbuo gorngv-baeqc nyei waac. Mv daan gorngv-baeqc nduov, mv baac ninh mbuo zoux zorng-zengx, laengz gorngv ninh mbuo gorngv zien nyei, mv baac ninh mbuo gorngv-baeqc. Ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo gorngv nyei naaic mv zien orqc, mv baac ninh mbuo gorngv-baeqc daaih hoic mienh. Jaav zorng-zengx naaic mv daaih gorngv yiem paaiv sic dorngx hnangv, mv baac yiem pou-tong nyei dorngx fih hnangv nyei. M'daaih hnangv ih hnoi nor, laengz jienv gorngv benx douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, mv baac mv zeiz douc zaqc Ging-Sou, mv baac pienx Ging-Sou, naaic benx jaav zorng-zengx nyei mienh hnangv nor oc. Zoux mv daan gorngv taux pou-tong mienh, douc doz nyei mienh yaac fih hnangv nyei. Liuz dieh norm buoqc zaangc benx nqa'haav laai wuov norm buoqc zaangc oc, mienh yiem gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh. Naaiv nor mbuo buatc taux yiem mbuo Meiv Guoqv deic-bung nor gengh coqv lunc nyei jauv gengh camv gormx fungc oc ih zanc aqv. Hnangv nor se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih juangc jienv oc, yie doqc mbuo mangc. Cong-Mengh Waac 6 zaang 16 yiemc mingh taux 19 yiemc. Ziouv nzorng nyei maaih juqv nyungc, ninh gamh nziev nyei youx nyei maaih siec nyungc. Maaih m'zing jaax hlang, gorngv-baeqc nyei nzuih, buoz daix maiv zoux dorngc nyei mienh, hnyouv daav orqv nyei za'eix, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh, tauv qiex cuotv gorngv-baeqc nyei waac, caux mienh yiem ninh mbuo nyei gorx-youz mbu'ndongx coqv lunc mienh. Mv deix nor mbuo buatc taux Tin-Hungh nzorng nyei. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo haih simv jienv dongh ninh nzorng nyei, bun mbuo haih zoux horpc dongh ninh a'hneiv nyei orqc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih nyei en-zingh. Zaangc Diex, meih gengh hnamv yie mbuo. Meih oix yie mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc meih maiv a'hneiv, haaix nyungc meih a'hneiv, weic bun yie mbuo haih zoux horpc meih nyei hnyouv. Yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, hnamv Ziouv nyei mienh, yie mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac, ei jienv Ziouv nyei lingc, yie mbuo zuqc maaih hnyouv zoux horpc meih nyei hnyouv, zoux dongh meih a'hneiv nyei. Ziouv aac, meih nyei waac mengh nyei gorngv meih nzorng meih youx, meih gamh nziev zoux jaav zorng-zengx nyei mienh. Mv nyungc mienh ninh mbuo tauv qiex cuotv hnangv zungv gorngv-baeqc aqv, Zaangc Diex. Se gorngv yie mbuo mouz laanh mienh, yie mbuo mv bun Singx Lingh gunv jienv yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo mv duqv siang-yungz jiex daaih, yie mbuo daaih tauv qiex daaih hnangv nor. Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo gorngv zien, gorngv dongh Ziouv gorngv nyei waac, bun yie mbuo gorngv zuqc se zuqc, dorngc se dorngc, zien se zien, jaav se jaav, bun yie mbuo dongh mv nyungc sienx Yesu Giduc nyei mienh. Weic zuqc meih se zien wuov dauh Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo zuangv meih. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng longc Ziouv nyei waac, longc Ziouv nyei waac Ging-Sou zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, tengx yie mbuo goux jienv yie mbuo nyei hnyouv, yaac gunv jienv yie mbuo nyei nzuih, Zaangc Diex, bun yie mbuo nyei hnyouv hnangv Baulo mbuox Ko^lo^si jiu-baang mienh nor, yie mbuo nyei nzuih oix zuqc gorngv waac kuh muangx nyei yungz mienh, hnangv an nzauv bun ga'naaiv maaih mueiz nor, weic bun meih mbuo hiuv duqv hnangv haaix nor dau duqv horpc dongh Zaangc Diex, dongh mienh mv sienx nyei mienh naaic taux yie mbuo nyei waac, Zaangc Diex. Weic naaiv gengh jienv gorx, Zaangc Diex, yiem yie mbuo nzuih cuotv nyei biux mengh taux yiem yie mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv zorc yie mbuo nyei hnyouv. Tov Ziouv longc Ziouv nyei bou douc meih nyei waac, bun yie nyei nzuih gorngv nyei waac mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac Ging-Sou, bun yie zoux zien zorng-zengx taux meih nyei waac. Mv daan gorngv meih nyei njoux en hnangv, mv baac meih nyei kuv fienx, bun yie douc Ziouv nyei waac dongh Ziouv oix Ziouv nyei mienh haiz nyei ih hnoi, Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv ninh mbuo oix muangx nyei hnangv, mv baac dongh ninh mbuo horpc zuqc haiz nyei, ninh mbuo horpc zuqc hiuv nyei. Tov Singx Lingh dorh maaih normh muangx doz nyei mienh. Hnangv Ziouv ganh gorngv nor, haaix laanh mienh maaih normh oix zuqc baeng normh muangx longx. Tov Ziouv bun maaih normh muangx doz nyei mienh. Mv zeiz laanh laanh mienh maaih normh haih haiz Ziouv nyei waac. Ninh mbuo zuqc maaih hnyouv oix muangx Ziouv nyei waac, maaih hnyouv oix hiuv Ziouv nyei waac, maaih hnyouv oix hnamv Ziouv nyei waac, maaih hnyouv oix ei Ziouv nyei waac nyei mienh cingx daaih haih haiz Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Weic naaiv, Zaangc Diex, tov Ziouv tengx jienv yie mbuo, bun yie mbuo haiz yiem yie mbuo normh ih hnoi nyei, dorh njiec daaih yiem jienv yie mbuo hnyouv. Yie mbuo normh haih haiz nyei, mv baac kungx Singx Lingh ganh hnangv haih dorh yie mbuo normh haiz nyei njiec taux yie mbuo hnyouv daaih. Yaac bun yie mbuo gengh dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih zanx jienv yie mbuo nyei hnyouv, dorh Ziouv nyei waac daaih zanc-zanc bun yie mbuo haih ziux yie fei fangv Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, bun yie mbuo zanc-zanc haih buih, zanc-zanc haih nzamc, zanc-zanc haih dorh Ziouv nyei waac daaih doix-dekc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic. Weic zuqc Ziouv nyei waac se maaih qaqv maaih hatc maaz. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Yie hnangv naaiv daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yie yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Jiex daaih oc, mbuo duqv hoqc taux gorngv oc, Ziouv nzorng gorngv-baeqc nyei nzuih. Siec nyungc naaiv oc, Ziouv nzorng gorngv-baeqc nyei nzuih. Ih hnoi mbuo hoqc taux gorngv Ziouv nzorng zoux jaav zorng-zengx nyei mienh. M'deix i nyungc naaic nitv fatv deix nyei oc, mbuo buatc taux tauv qiex cuotv gorngv-baeqc nyei waac nyei mienh, Tin-Hungh nzorng naaic hnangv nor. Mv nyungc mienh naaiv oc, ninh mbuo dorng zuangx. Zoux jaav zorng-zengx nyei mienh naaic, eix leiz hnangv nor, ninh mbuo dorng zuangx. Ninh mbuo dorng zuangx nor, ninh mbuo zoux zorng-zengx. Mv baac ninh mbuo laengz jienv gorngv ninh mbuo gorngv zien nyei, mv baac ninh mbuo gorngv nyei naaic mv zingx mv zien. Ninh mbuo laengz jienv zoux zorng-zengx mv baac ninh mbuo mv zingx. Mv daan gorngv ninh mbuo yiem paaiv sic dorngx oc, mbuo buatc yiem Meiv Guoqv deic-bung naaic mingh paaiv sic dorngx nor, ninh mbuo gorngv meih laengz jienv gorngv zoux zien zorng-zengx nyei fai oc? Mv baac maaih deix faaux mingh gorngv-baeqc. Mbuo buatc taux hnangv nor, jaav zorng-zengx naaic hnangv nor. Mv baac zoux jaav zorng-zengx, maaih camv nyei jaav zorng-zengx mv daan gorngv yiem paaiv sic hnangv. Jaav zorng-zengx taux Tin-Hungh. Mbuo buatc nyungc zeiv hnangv douc waac mienh, hnangv yie gorngv mbuo douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh, fai gorngv mbuo mienh waac heuc zunh doz mienh. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv Ging-Sou hnangv nor gorngv jienv mengh mengh nyei, Ging-Sou hnangv nor gorngv jienv zaqc nyei. Ging-Sou gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh nyei guoqv. Ging-Sou hnangv nor gorngv jienv mengh nyei oc. Mv baac ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo jiu-baang mienh zoux nyungc zuiz. Mv baac ninh mbuo maiv doic gorngv mbuox jiu-baang mienh, weic zuqc nzauh jienv jiu-baang mienh mv a'hneiv ninh mbuo. Nzauh jienv jiu-baang mienh mv oix muangx dongh ninh mbuo gorngv nyei fai ninh mbuo oix mienh gauh a'hneiv ninh mbuo, gauh camv deix oix Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo, ninh mbuo gamh nziex mienh gauh camv deix ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh daaih. Wuov nzunc hnoi nor ninh mbuo mv douc zien Ziouv nyei waac, dongh Ziouv oix mienh hiuv nyei. Daaux nzuonx oc, ninh mbuo gorngv dongh mienh oix muangx nyei. Naaic yaac fih hnangv nyei oc, naaic yaac benx jaav zorng-zengx nyei mienh. Ninh mbuo tauv qiex hnangv, ninh mbuo gorngv-baeqc mienh, mv zeiz Tin-Hungh waac. Naaiv mbuo buatc hnangv Faa^laa^si mienh yiem Siang-Ngaengc Waac oc, ninh mbuo mbuox mienh gorngv, Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv, Ziouv nyei waac hnangv nor gorngv. Mv baac mbuox liuz mienh, ninh mbuo ganh yaac mv ei. Mv daan gorngv ninh mbuo ganh mv ei hnangv, ninh mbuo ganh cuotv ziex diuh lingc, ziex diuh leiz nyei daaih. Mingh liuz heh horngc nzuonx daaih, zuqc hnangv nor zoux liuz se daaih nyanc hnaangx. Mingh taux ndau heh horngc oix fongc horc, zuqc hnangv nor zoux. Mbuo buatc taux nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo buatc taux oix, mbuo buatc taux nyungc-nyungc ninh mbuo zoux nyei naaic, mbuo buatc taux jaav nyei orqc. Zorqv Yesu Giduc njaaux zien leiz, ninh mbuo nzorng gorx lorz qangx, lorz qangx, lorz qangx oix daix Yesu. Oix bun mbuo hiuv duqv ceng orqc, lungh ndiev naaic maiv maaih dunh yunh nyei dorh jiu-baang mienh. Gorngv taux orqc, douc jaav leiz mienh. Mv baac se gorngv orqc, dorh jiu-baang mienh mv ziepc zuoqv nyei njaaux Ziouv nyei waac, orqc, mbuo buatc taux mv ziangh dongh ninh njaaux nyei. Naaiv naaic benx orqc, jaav zorng-zengx nyei fih hnangv nyei. Naaiv jien nyei orqc, mbuo buatc taux se gorngv mbuo doqc taux dorh jiu-baang nyei mienh, mbuo doqc taux orqc, Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'3 zaang, Tidatc Sou da'1 zaang gorngv taux gorngv ninh mbuo juoqc setv ninh mbuo fiem-fingx. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, jiu-baang, dorh jiu-baang mienh maiv maaih dauh dunh yunh yiem naaiv baamh gen cuotv liuz Yesu Giduc. Mv baac se gorngv ninh mbuo ganh dorh jiu-baang nyei, hnangv Ging-Sou gorngv lorqc, ninh mbuo maaih nqanx domh ndiangx yiem ninh mbuo m'zing, ninh mbuo maiv haih tengx mienh baan la'fapv aqv. Weic naaiv orqc, se gorngv ninh mbuo hnangv nor zoux, naaiv nor deix jaav zorng-zengx fih hnangv nyei, tauv qiex nzunc nzunc ninh mbuo gorngv naaic benx jaav nyei. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei zien douc waac nyei mienh naaic hnangv haaix nor? Hnangv E^se^laa nor. E^se^laa ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv, E^se^laa longc hnyouv orqc, E^se^laa longc hnyouv hoqc longx Ziouv nyei leiz-latc, yaac ei jienv zoux. Da'yietv orqc, ninh longc hnyouv hoqc Tin-Hungh nyei waac. Da'nyeic, ninh ei jienv zoux. Ninh aengx njaaux wuov deix leiz-latc caux leiz I^saa^laa^en Mienh. Naaiv mbuo doqc taux nor, I^saa^laa Sou da'7 zaang da'10 yiemc. Naaiv naaic benx mbuo nyei nyungc zeiv, benx mbuo nyei fangx. Gorngv taux gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mv daan gorngv douc doz mienh, yiem hmuangv doic nyei mienh, yiem haaix ndau baac mbuo sienx Yesu mienh, naaiv naaic mbuo nyei fangx zeiv. Mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo zuqc longc hnyouv hoqc Ziouv nyei leiz, hoqc Ziouv nyei waac Ging-Sou. Hoqc liuz mbuo hiuv duqv dingc daaih hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor, mbuo zuqc ei jienv zoux mbuo ganh nyei maengc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, mbuo aengx njaaux dongh mbuo hiuv duqv nyei, mbuo ei jienv zoux nyei, njaaux taux I^saa^laa^en Mienh, njaaux taux dongh mbuo buangh zuqc nyei mienh. Zoux die mienh mbuo maaih qangx njaaux taux mbuo nyei hmuangv doic, mbuo nyei auv, mbuo nyei fu'jueiv. Yiem dorh jiu-baang mienh mbuo maaih qangx njaaux taux mbuo jiu-baang mienh. Naaiv naaic hnangv nor, zoux zien zorng-zengx naaic hnangv nor aqv, mbuo buatc taux naaic. Mv baac mbuo mangc muonc deix orqc, Ziouv zuqc hnyouv nzorng, Ziouv zuqc hnyouv youx, Ziouv zuqc hnyouv gamh nziev zoux jaav zorng-zengx nyei mienh. Zoux haaix nyungc Ziouv nzorng, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev jaav zorng-zengx mienh? Weic zuqc ninh mbuo tauv qiex hnangv, ninh mbuo gorngv-baeqc nyei waac. Zorqv meih mv douc zien nyei waac nor, Ging-Sou nyei waac mengh nyei, meih mv ei jienv naaic gorngv nor, meih sim naaiv, meih sim wuov nor, meih daaih maiv jauv mingh aqv. Zaih dangh nziouv zanc meih daaih pienx Ging-Sou nyei waac, meih daaih pien Ging-Sou waac. Baulo ninh gorngv ninh hnyouv naaic mv guaix ninh ganh, ninh zingx nyei, ninh njaaux nzengc Tin-Hungh nyei waac. Ging-Sou hnangv nor gorngv, ninh hnangv nor gorngv. Mv gunv mienh oix muangx fai mv oix muangx naaic, mv jienv, jienv naaic Tin-Hungh waac hnangv nor gorngv. Mv gunv gorngv mienh ei fai mv ei naaic, ninh mbuo ganh ginv Tin-Hungh waac hnangv naaiv gorngv. Ging-Sou mengh mengh nyei gorngv taux zoux jaav zorng-zengx fai gorngv-baeqc nyei zuiz naaic gengh hniev haic. Zuiz naaic dorngc cing-nzengc nyei Tin-Hungh oc, weic zuqc Tin-Hungh benx gorngv zien nyei Tin-Hungh. Mbuo buatc da'yietv jiex wuov nyungc zuiz yiem naaiv baamh gen se benx gorngv-baeqc nyei zuiz fai gorngv benx jaav zorng-zengx nyei zuiz. Yiem naaiv baamh gen oc, zoux jaav zorng-zengx nduov Haawaa. Mienv nyei hungh oc, mbuo buatc taux da'yietv jiex nyungc ninh zoux naaic, Tin-Hungh gorngv jienv mengh nyei, haaix zungv biouv nyanc duqv nyei, mv zungh biouv mv duqv nyanc, nyanc nor meih daic. Weic biux mengh bun ninh mbuo muangx Ziouv nyei waac. Weic zuqc haaix zungh biouv nyanc duqv nyei, haaix zungh biouv yaauc nyei, mv baac mv zungh naaiv bun ninh mv duqv nyanc, weic zuqc ninh mbuo muangx waac. Mienv gorngv mbuox ninh mbuo, mienv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv naaiv gorngv, mv baac mienv gorngv mv daic lorqc, weic zuqc meih nyanc liuz nor meih hnangv Tin-Hungh nor. Mbuo buatc taux oc, Tin-Hungh oc, ninh bun 10 diuh lingc I^saa^laa^en Mienh. Maaih yietc diuh lingc ninh hnangv naaiv gorngv, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. 10 diuh lingc oc, maaih hnamv daaih gorngv, sorng 10 diuh lingc bun mbuo ei oc, haaix diuh lingc dongh jienv jiex wuov diuh oc. Yaac mv duqv zaangc ganh dauh zienh, mv duqv sienx zorpc, mv duqv la'guaih louc Ziouv nyei mbuox. Gorngv taux zingh mv baac yietc nyungc dongh jienv jiex nyei oc, bun ninh mbuo haih horpc benx haih kuv baeqc fingx, benx Tin-Hungh naamh nyouz naaic, maiv dungx zoux jaav zorng-zengx hoic mienh. Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 16 yiemc. Maaih mienh zoux jaav zorng-zengx hoic mienh, zoux bun oc yiem paaiv sic dorngx. Mbuo buatc se gorngv zoux jaav zorng-zengx mienh oc, yiem paaiv sic dorngx lorqc, zoux bun deic-bung mv haih taaih baengh, zoux bun deic-bung mienh mv haih bungx hnyouv doic, zoux jaav zorng-zengx mienh, mbuo buatc taux oc, zuqc taux norm-norm dorngx yiem maengc. Naaiv mv zeiz gorngv paaiv sic dorngx hnangv, zoux jaav zorng-zengx mienh naaic, zuqc taux norm-norm dorngx yiem mbuo nyei maengc. Zoux jaav zorng-zengx mienh wuov, hnangv nyungc zeiv saeng-eix oc, yie gorngv taux zoux saeng-eix. Yiem ih jaax hnoi oc, mbuo maaiz ga'naaiv oc, mbuo buatc taux zoux saeng-eix. Maaih mienh camv gorngv zoux jaav zorng-zengx. Nyungc zeiv, hnangv mbuo maaiz haaix nyungc ga'naaiv yiem Amazon oc, mbuo mangc gaax, mienh zoux zorng-zengx gorngv nyungc ga'naaiv yaauc nyei fai mv yaauc. Maaih deix jaav zorng-zengx mienh, ninh mbuo zungv mv maaiz jiex ga'naaiv, zungv mv longc jiex ga'naaiv, goiv fiev daaih gorngv norm ga'naaiv naaic yaauc nyei, nyungc ga'naaiv yaauc nyei, nduov meih maaiz daaih mv zeiz. Weic zuqc mienh cingv ninh mbuo zoux jaav zorng-zengx, goiv bieqc mingh fiev sou daaih gorngv, ov, yaauc nor bungx oc, biaa norm, mbuo mienh waac gorngv biaa norm hlaax, oc, biaa norm hleix, yaauc nor bun biaa norm hleix. Ninh mbuo goiv bungx jienv nduov wuov maaiz daaih benx ga'naaiv waaic. Jaav zorng-zengx gorngv naaic norm ga'naaiv naaic yaauc nyei, hnangv gorngv norm poux naaic yaauc nyei fai, mingh nyanc hnaangx kuv fai, mv mingh jiex goiv zoux jaav zorng-zengx gorngv nyanc kuv nyei lorqc. Mbuo buatc taux jaav zorng-zengx naaiv zuqc taux norm-norm dorngx yiem mbuo nyei maengc nzengc. Hnangv yie gorngv nor, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, mingh zoux haaix nyungc baac mbuo mangc review nzengc oc. Mbuo longc haaix nyungc baac, yie maaiz daaih ga'naaiv cenv wuov, maaiz daaih norm cenv wuov, miev nyei ga'naaiv oc. Yie hnyapv gorngv miev nyei mbu'ndoqv mun haic. Maaih dauh gux gorngv, gox nyei mienh naaic mbuo mv duqv longc mbu'ndoqv mingh nanv jienv baeng mun haic, zuqc maaiz norm ga'naaiv hieqv daaih, jatc jienv yietv jatc hnangv nqoi mi'aqv nor. Yie nor mbuo mangc taux oc, liuz naaiv yie zuqc doqc mangc gaax gengh zeiz nyei fai, mienh gox mienh longc naaic gengh tengx duqv ninh mbuo buoz nyei fai. Naaiv mangc ziex cin nyei mienh gorngv, o, norm ga'naaiv naaiv maaih 60 cin mienh gorngv naaic yaauc haic nor oc. Nor mbuo gorngv naaic mienh hnangv nor zoux zorng-zengx naaic camv, hnangv nor mbuo maaiz daaih mangc gaax longx longx. Yie gorngv nyei eix leiz nor, zoux jaav zorng-zengx naaic zuqc taux norm-norm dorngx nzengc yiem mbuo nyei maengc, mv zeiz gorngv yiem wuov paaiv sic dorngx hnangv. Yiem ih jaax hnoi nor, nyungc-nyungc maaih mienh zoux jaav zorng-zengx. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc faix fim. Yiem mbuo nyei deic-bung ih hnoi oc, maaih mienh zoux jaav zorng-zengx taux nyaanh nyei biauv. Ninh mbuo gorngv, o, yie mbuo nyaanh biauv naaic mv benx haaix nyungc oc, nyaanh mv haih ndortv oc. Gunv dorh nyaanh daaih an jienv mbuo nyaanh biauv nor, mbuo buatc oc. Ninh mbuo dorh jienv nyaanh janx hnangv mbuo bungx oc, dorh jienv nyaanh an jienv ninh mbuo nyaanh biauv, gaav nzengc mbuo nyaanh bun mienh. Dangh mienh mv maaih jauv oc, mienh oix zorqv nyaanh cuotv mv maaih cuotv. Mbuo buatc domh nyaanh biauv naaiv lungh ndiev oc, oix zuqc guon fai gorngv mbuo zuqc tipv. Ninh mbuo maaih zoux ziex nyungc jaav zorng-zengx oc. Mv daaih gorngv goux nyaanh biauv nyei dorngx oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo wuonv, mv baac zien-zien mv wuonv, ninh mbuo zoux jaav zorng-zengx oc. Liemh zeih guon nzengc, mienh camv ndortv zinh nyaanh. Mbuo Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc taux maaih ziex nyungc. Orqv nyei baamh mienh, haaix nyungc mbuo yaac haih zoux jaav zorng-zengx taux nzengc, taux mbuo haih zoux nyei. Naaiv mbuo buatc taux naaiv nor, mv baac Tin-Hungh naaic ninh nzorng, ninh youx, ninh gamh nziev naaiv nyungc mienh, weic zuqc ninh se ziepc zuoqv nyei Ziouv, ninh se zien leiz nyei Ziouv. Weic naaiv jienv nyei oc, mbuo gorngv mbuo zoux zorng-zengx nyei jauv, maaih deix mienh oc, mienh naaic taux mbuo nyei opinion fai naaic taux mbuo nyei za'eix, mbuo zoux zorng-zengx taux nyungc oc. Even niouv cie, hnangv norm cie yaauc, haaix nyungc cie yaauc, meih zoux zorng-zengx gorngv nyungc cie yaauc nyei. Yiem naaiv Ging-Sou naaiv mbuo buatc lorqc, da'yietv jiex dauh mienh mbuo buatc taux ninh maaih dauh mienh nor, yiem naaiv Ging-Sou bun mbuo mangc taux nyungc zeiv. Ninh mbuo gorngv-baeqc fai zoux jaav zorng-zengx nyei ndongc haaix hniev orqc. Maaih dauh mienh naaiv heuc Aa^naa^nie caux Saa^fi^laa. Ninh mbuo gorngv-baeqc fai ninh mbuo zoux jaav zorng-zengx orqc, weic oix mienh hnangv haaix nor, oix mienh a'hneiv ninh mbuo, ceng ninh mbuo, gorngv ninh mbuo naaic, O, mbuo naaic yiem norm dorngx nyei mienh, norm jiu-baang naaic mbuo fongc horc camv haic oc. Ninh mbuo oix mienh hnangv nor, mv baac zien-zien ninh mbuo mv zeiz hnangv nor, mv baac ninh mbuo oix mienh hnangv nor ceng orqc. Liuz ninh mbuo gorngv-baeqc orqc, ninh mbuo gorngv-baeqc mbuox dorh jiu-baang nyei mienh, Bide. Mv baac zien-zien nor ninh mbuo gorngv-baeqc mbuox Tin-Hungh. Gorngv-baeqc caux zoux jaav zorng-zengx nyei zuiz naaic gengh hniev gorx, yie doqc ndaauv nyei, mv zuqc porv mengh orqc. Yiem Gong-Zoh Sou da'hmz zaang ninh gorngv maaih dauh mienh mbuox heuc Aa^naa^nie caux ninh nyei auv Saa^fi^laa maaic nzong ninh mbuo nyei ndau. Aa^naa^nie nzepc cuotv deix maaic ndau nyei nyaanh liouh ninh ganh longc. Ninh nyei auv yaac hiuv nyei. Jangx jienv orqc, jaav zorng-zengx mienh hiuv nyei mv baac gorngv-baeqc. Ninh auv yaac hiuv nyei. Ninh aengx dorh deix mingh jiu bun gong-zoh mbuo. Bide gorngv, Aa^naa^nie aah! Meih zoux haaix nyungc bun Saadaan gunv meih, bun meih maaih hnyouv gorngv-baeqc nduov Singx Lingh, ziouc nzepv cuotv deix maaic ndau nyei nyaanh? Maiv gaengh maaic se meih ganh nyei ndau mv zeiz? Naaiv deix ndau maaic liuz se meih ganh nyei nyaanh mv zeiz? Maaih leiz gorngv, mv gaengh maaic meih nyei ndau, maaic liuz meih nyei nyaanh. Meih oix fongc horc, meih ginv fongc horc, mv baac zoux haaix nyungc meih ginv gorngv-baeqc? Naaiv deix ndau maaic liuz meih ganh nyei mv zeiz? Zeiz nyei orqc. Haaix nyungc bun meih nyei hnyouv hnamv cuotv? Jangx jienv, haaix nyungc bun meih hnyouv hnamv cuotv? Ninh mbuo gorngv bun mbuo mangc taux haaix nyungc bun meih hnyouv hnamv cuotv hnangv naaiv nor zoux. Zuiz yiem hnyouv jiez gorn daaih orqc, ninh se nzuih gorngv cuotv daaih. Hnangv nor ninh gorngv taux, meih maiv zeiz gorngv-baeqc nduov mienh, meih gorngv-baeqc nduov Tin-Hungh. Aa^naa^nie haiz naaiv deix waac ninh liemh zeih king njiec ndau daic mi'aqv. Haaix dauh haiz naaiv deix sic za'gengh gamh nziex haic. Yiem wuov nyei mienh lunx mienh dongz sin zorqv ndie daamh, daamh jienv Aa^naa^nie nyei sei aengx mingh biopv, aengx nqaeqv aav lamh deix buo norm ziangh hoc ninh nyei auv bieqc daaih. Ninh liemh maiv hiuv duqv naaiv deix sic cuotv. Bide naaic ninh, Mbuox yie maah! Meih mbuo maaic ndau nyei nyaanh duqv mbuoqc naaiv hnangv? Ninh dau, Zeiz nyei, duqv mbuoqc naaiv hnangv. Jaav zorng-zengx hnangv nor, ninh hiuv duqv nyei, mv baac ninh gorngv ganh nyungc. Bide ziouc gorngv mbuox ninh, Meih mbuo i hmuangv weic haaix diuc dongh hnyouv seix Ziouv nyei Singx Lingh? Mangc gaax, biopv meih nyei nqox wuov deix mienh nzuonx taux gaengh ndaangc loh. Ninh mbuo yaac oix zuqc gaeng meih cuotv aqv. Wuov dauh auv liemh zeih king njiec Bide nyei zauh-hlen daic mi'aqv. Wuov deix mienh lunx mienh bieqc daaih buatc ninh daic mi'aqv, ziouc gaeng ninh cuotv mingh biopv ninh nyei nqox nyei ga'hlen. Zuangx jiu-baang haiz naaiv deix jauv-louc nyei mienh za'gengh gamh nziex haic. Gong-Zoh Sou da'hmz zaang da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc. Mbuo buatc cing nyei orqc, Bide gorngv ninh mbuo nyei hnyouv hnamv cuotv orqv nyei sic. Liuz nzuih gorngv cuotv daaih, ninh nqox gorngv-baeqc, ninh auv zoux jaav zorng-zengx. Ninh hiuv duqv nyei orqc, Ging-Sou gorngv jienv nyei, ninh auv hiuv duqv nyei, duqv mbu'ziex. Naaiv corc mbuo doqc jienv Ging-Sou mingh nor, maaih dauh mienh heuc Mbaa^naa^mbatc. Mbaa^naa^mbatc gengh maaic ndau dauh fongc horc nzengc bun jiu-baang liuz, jiu-baang mienh gengh a'hneiv gorx ninh weic zuqc ninh mbuo lomh nzoih juangc jienv longc, ninh mbuo mv maaih nyei. Mv baac mv deix i hmuangv orqc, ninh mbuo oix longc mengh dauh fih hnangv nyei, mv baac ninh mbuo mv oix fongc horc Tin-Hungh. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo maaic ninh mbuo ndau daaih, ninh mbuo caangh laangh liuz, ninh mbuo zepv deix cuotv daaih, ninh mbuo gorngv, O, ninh mbuo maaic duqv mbuoqc naaiv hnangv nor, mbuox mienh gorngv ninh mbuo fongc horc nzengc aqv, eix leiz naaic hnangv nor nyei aqv. Liuz wuov zuqc hnoi ninh mbuo ga'baeqc nduov Tin-Hungh, ninh nqox daic, ninh nqox mingh ndaangc gorngv liuz, ninh mbuo zungv dorh mingh biopv jienv, wuov deix mienh mv gaengh nzuonx taux biauv hnangv, ninh auv mingh taux aengx gorngv-baeqc orqc. Zoux jaav zorng-zengx. Mbuo buatc taux ninh auv hiuv duqv dingc nyei, ninh nqox hnangv nor gorngv orqc, naaic ninh hnangv nor naaiv mbuo buatc taux gorngv-baeqc zoux jaav zorng-zengx, mangc duqv nqaengc jiex nyei jaax-zinh yiem mv doix mienh. Maaih mienh gorngv, O, yie gorngv-baeqc camv nyei, yie zoux jaav zorng-zengx aqv, mv liemh zeih mv king daic, yie cingx daaih mv gamh nziex. Mbuo jangx jienv orqc, Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, Ziouv ninh nzorng, Ziouv ninh gamh nziex, Ziouv ninh youx haic. Maaih hnamv dauh Ziouv nzorng, Ziouv gamh nziex, Ziouv youx nyei mienh aqv, yiem tin-dorngh nyei guoqv nyei fai orqc? Mbuo hnamv daaih naaic hnangv nor. Mbuo gorngv naaiv hnangv nor nor, mbuo mangc taux Baulo ninh mbuox oc, Ko^lo^si jiu-baang mienh, yiem Ko^lo^si Sou da'3 zaang da'9 yiemc gorngv, laanh maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh, weic zuqc meih mbuo guangc meih mbuo nyei loz-maengc caux loz-maengc zoux nyei sic. Gorngv-baeqc zoux jaav zorng-zengx naaic loz-maengc nyei sic. Baulo ninh gorngv dongh mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc mbuo zoux naaic nyei. Mbuox Ko^lo^si jiu-baang oc, zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Yesu mbuo zoux nyei, ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, laanh maiv dungx gorngv-baeqc nduov laanh. Weic zuqc hnyouv sienx Yesu mienh mbuo gorngv zien nyei mbuox laanh. Yietc nyungc mbiuv taux zunh jaav leiz nyei mienh aqv, ninh mbuo gorngv-baeqc, ninh mbuo zoux jaav zorng-zengx oc. Naaiv hnangv nor nyei. Yiem Baulo ninh gorngv, yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'1 zaang da'9 yiemc taux 11 yiemc ninh gorngv, mv baac oix zuqc jangx jienv, leiz-latc se maiv zeiz weic kuv mienh liepc daaih. Leiz-latc liepc daaih weic mienh waaic mienh caux maiv muangx leiz nyei mienh, aengx caux maiv gan Tin-Hungh nyei mienh. Tin-Hungh nyei lingc naaic hnangv nor liepc daaih naaic, baamz zuiz nyei, ninh gorngv baamz zuiz nyei, maiv cing-nzengc nyei, caux mangc piex Tin-Hungh nyei, daix diex daix maac nyei, caux daix mienh nyei, maiv luonx horngc nyei, m'jangc hienx m'jangc, m'sieqv hienx m'sieqv nyei, nimc mienh maaic nyei, caux gorngv-baeqc nyei, zoux jaav zorng-zengx nyei. Ninh gorngv gorngv-baeqc caux jaav zorng-zengx naaic haaix zanc nitv jienv fatv nyei oc, yaac weic yietc zungv ngaengc zien doz nyei mienh. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv oc, Tin-Hungh nyei waac naaiv liepc daaih naaic weic naaiv deix mienh. Laauc Yaangh Sou 21 zaang 18 yiemc gorngv, mv duqv caux Tin-Hungh yiem nyei. Mbuo gorngv-baeqc naaic mv duqv yiem tin-dorngh guoqv oc. Ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo muangx loz Tin-Hungh waac. Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'8 yiemc gorngv, mv baac daamv faix wuov deix, maiv sienx wuov deix, zoux gamh nziev nyei sic wuov deix, daix mienh wuov deix, nziaauc sieqv nziaauc dorn, zoux faatv, baaix miuc-fangx, yietc zungv gorngv-baeqc nyei mienh, ninh mbuo nyei buonc se yiem zieqc jienv hungh nyei douz-koiv gu'nyuoz. Naaiv se daic nyei da'nyeic nzunc. Laauc Yaangh Sou ninh hnangv naaiv gorngv oc. Sou jienv nyei maaih deix mbuo mangc taux mienh zoux nyei zuiz, mbuo gorngv, o, mbuo Iu-Mienh oc, mv deix zuiz naaiv benx domh zuiz nor mbuo mangc taux oc. Mv baac Ging-Sou gorngv, gorngv-baeqc nyei nzuih, yietc zungv gorngv-baeqc nyei mienh, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh, ninh mbuo nyei buonc se yiem zieqc jienv hungh nyei douz-koiv gu'nyuoz. Naaiv se daic da'nyeic nzunc, deic nyuoqc aqv. Daic da'yietv nzunc naaic meih nyei sin daic leih lingh wuonh oc. Da'nyeic nzunc meih nyei lingh wuonh zuqc ndortv deic nyuoqc oc. Naaic ninh gorngv eix leiz hnangv nor bun mbuo mangc taux naaic. Tin-Hungh se mv gorngv-baeqc, Tin-Hungh zoux haaix nyungc oc? Zoux haaix nyungc Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev zoux jaav zorng-zengx nyei mienh, tauv qiex gorngv-baeqc oc. Weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh mv gorngv-baeqc Tin-Hungh. Corc mbuo doqc Tidatc Sou da'1 zaang da'2 yiemc ninh gorngv, Tin-Hungh se mv gorngv-baeqc Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh se zien nyei oc. Ninh gorngv oc, Tin-Hungh maiv zeiz mienh, ninh maiv gorngv-baeqc. Ninh yaac maiv zeiz baamh mienh, ziouc maiv zuqc goiv za'eix. Gorngv liuz nyei waac ninh maiv zeiz oix ei jienv zoux fai? Ninh laengz nyei waac ninh maiv zeiz oix zoux ziangx fai? Naaiv naaic zungv zeiz nyei oc, zeiz nyei oc, zeiz nyei oc. Dau nyei waac, Saauv Mienh Sou 23 zaang 19 yiemc. Zoux jaav zorng-zengx nyei mienh oc, mv daan gorngv yiem paaiv sic nyei dorngx, mv baac buatc cing nyei yiem oc, jaav douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Naaiv Tin-Hungh gorngv taux nuqv taux camv nyei oc. Mv daan gorngv maaih deix mienh gorngv, o, hnangv naaiv gorngv taux dongh yiem paaiv sic dorngx, gorngv taux nyungc-nyungc nzengc zoux jaav zorng-zengx, mv baac lengc jeiv gorngv taux douc Tin-Hungh nyei waac nyei mienh. Se gorngv meih douc Tin-Hungh waac nyei mienh oc, meih zoux jaav zorng-zengx naaic hnangv nor. Ye^le^mi Sou 23 zaang 16 yiemc taux 18 yiemc, Tin-Hungh ninh hnangv naaiv gorngv, Nernh Jiex nyei Ziouv hnangv naaiv nor gorngv, Maiv dungx muangx wuov deix douc waac mienh douc mbuox meih mbuo nyei waac. Ninh mbuo bun meih mbuo maaih lamh hnamv nyei jauv yaac kungx-morngh nyei. Wuov gitv lungh ndiev naaic douc waac mienh gorngv dongh mienh oix muangx nyei oc. Mv gorngv taux gorngv Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz, mv gorngv heuc ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Ninh mbuo gorngv hinc yaangh nyei sic yiem ninh mbuo ganh nyei hnyouv cuotv daaih, maiv zeiz yiem Ziouv nyei nzuih cuotv. Ninh mbuo zanc-zanc gorngv mbuox mangc piex yie nyei waac wuov deix mienh. Mv deix jaav douc waac mienh, ninh mbuo mangc piex zien douc waac nyei mienh. Meih mbuo oix duqv longx. Ninh gorngv mbuox mienh gorngv, mbuo duqv longx, duqv longx. Ih zanc jaav douc waac mienh hnangv nor, Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo duqv longx, Tin-Hungh oix ceix naaiv ceix wuov bun mbuo. Ninh mbuo aengx mbuox yietc zungv ngaengc jienv ei ganh nyei hnyouv zoux nyei mienh, dongh zoux zuiz nyei mienh oc, mv daaih zoux zuiz mienh, mv baac jaav douc waac mienh yaac gorngv daaih orn jienv ninh mbuo, meih mbuo maiv zuqc haaix nyungc ciouv nyei zeqc naanc. Ninh mbuo zoux ndortv deic nyuoqc zuiz, mv baac ninh mbuo mv gorngv taux gorngv naaic ndortv deic nyuoqc zuiz heuc ninh mbuo zuqc goiv hnyouv guangc zuiz, mv baac gorngv, Ov, mbuo zoux naaic mbuo mv buangh zuqc haaix nyungc lorqc. Tin-Hungh tengx mbuo. Da'hnangv mbuo ih jaax hnoi daux gaux nor, Dongh Tin-Hungh tengx naaiv tengx wuov, tengx wuov naaiv tengx wuov orqc. Ninh mbuo haaix dauh souv jienv yiem Ziouv nyei wuic mbu'ndongx duqv buatc duqv haiz ninh nyei waac, fai maaih haaix dauh longc hnyouv muangx yaac ei jienv ninh nyei waac zoux? Naaiv mbuo buatc taux zorqv Ye^le^mi Sou orqc, 23 zaang 16 yiemc taux 18 yiemc, mbuo doqc taux mv buonv sou nor mbuo hiuv duqv nyei orqc. Ye^le^mi naaic ninh douc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh heuc ninh hnangv nor gorngv, ninh hnangv nor gorngv. Douc mbuox hungh, hungh yaac nzorng. Douc bun baeqc fingx, baeqc fingx yaac nzorng. Hungh nzorng gorngv ninh gorngv, M'dauh mienh kungx douc Tin-Hungh waac gorngv heuc yie mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, goiv hnyouv guangc zuiz, gorngv gorngv mv oix muangx aqv. Zorqv ninh zoi njiec wuov kuotv mingh. Mangc mv faaux mueic ninh, mv daan gorngv zoi njiec kuotv orqc, ninh mbuo mingh jaiv buoz nyei wuom dorh mingh dox pietv bun ninh, bun ninh sin huv nzengc yiem wuov kuotv gu'nyuoz. Weic zuqc ninh douc Tin-Hungh waac gorngv heuc mbuo goiv hnyouv guangc zuiz weic mbuo hungh, mbuo baeqc fingx goiv hnyouv guangc zuiz. Mv baac maaih camv gorx jaav douc waac mienh gorngv mbuox hungh, O, Tin-Hungh a'hneiv meih, Tin-Hungh hnamv meih, meih gunv mingh mborqv jaax duqv nyei, mingh mborqv jaax yaac hingh, Tin-Hungh yaac beu jienv mbuo mingh taux ndaangc duqv longx. Mbuo doqc Ye^le^mi buonv sou mbuo buatc hnangv nor orqc. Liuz hungh a'hneiv gorngv ninh wuov deix. Mv baac hnangv nor hungh ei jienv deix zoux orqc, zuqc hoic, zuqc daic, zuqc zorqv mingh zoux nouh. Mbuo buatc taux naaiv naaic hnangv nor nyei, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh, mv daan gorngv yiem paaiv sic dorngx, mv baac yiem douc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac mengh nyei mv baac ninh mv hnangv nor douc, weic zuqc ninh gamh nziex mienh. Ninh mbuo mv gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc ninh mbuo oix mienh a'hneiv ninh mbuo, mv zeiz Tin-Hungh a'hneiv ninh mbuo. Weic zuqc naaiv mv zeiz gorngv douc doz mienh hnangv. Naaiv sienx Yesu nyei mienh. Sienx Yesu mienh buangh zuqc mbuo muoz-doic, buangh zuqc mbuo cien-ceqv, buangh zuqc mbuo haaix nziaauc doic. Mbuo gamh nziex mienh mv a'hneiv mbuo, mbuo mv zeiz, mbuo nzauh jienv mbuo oix zoux horpc mienh, mv zeiz oix zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mv gaamv mbuox zien leiz. Taux dongh mbuo hiuv duqv dongh nor hungx jienv ndortv deic nyuoqc nyei mienh, mbuo gorngv dongh ninh mbuo oix muangx nyei, mv zeiz gorngv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo hiuv nyei, mbuox ninh mbuo goiv hnyouv guangc zuiz. Ziouv ninh gengh nzorng, Ziouv gengh youx, Ziouv gengh gamh nziev, naaiv naaic gengh ziangx meih nyei. Mv deix buo joux waac naaiv maiv maaih haaix nyungc oix ndongc naaiv. Corc Ziouv nzorng nyei, Ziouv youx, Ziouv gamh nziev naaic, meih hnamv daaih dongh deix ninh naaic yiem ninh nza'hmien nyei fai? Naaiv mbuo buatc taux zoux jaav zorng-zengx mienh weic zuqc haaix nyungc? Zoux jaav zorng-zengx fai dorh jaav nyei waac daaih zunh mbuox mienh se orqv haic. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, mv daan gorngv mbuo dorh jaav waac mbuox mienh yiem jiu-baang, dorh jaav nyei waac mbuox mienh yiem poux, dorh jaav nyei waac daaih mbuox mienh yiem ndau pou-tong gorngv nyei waac. Ging-Sou ninh hnangv gorngv Cuotv I^yipv Sou 23 zaang da'yietv ninh gorngv, maiv dungx dorh jaav waac mingh zunh mbuox mienh. Maiv dungx caux mienh waaic mienh dongh hnyouv zoux zorng-zengx hoic mienh. Mv maaih yietc yiemc ndongc naaiv oc. Cuotv I^yipv Sou 23 zaang da'yietv yiemc gorngv duqv mengh jiex, heuc mbuo hatc mbuo mv dungx dorh jaav nyei waac mingh zunh mbuox mienh. Hnangv nor, gorngv-baeqc gorngv zoux jaav zorng-zengx hnangv nor, mienh mbuox meih, mienh mbuox nyungc meih daaih, meih nyei hnyouv meih hnamv gaax naaic gengh zien nyei fai, naaic doix-diuc nyei fai? Zorngv zien nor meih mbuox mienh zien nyei oc. Mv baac meih hiuv duqv mienh gorngv-baeqc nduov meih fai mienh mbuox naaic mv zeiz zien nyei jauv, benx waac-huv nyei jauv fai oc, meih mv dungx dorh jaav nyei waac daaih mingh zunh mbuox mienh. Mv gunv gorngv mbuo ganh gorngv fai yiem jaa-sic fai oc, Ging-Sou naaic mengh nyei. Liemh mv dungx caux mienh waaic mienh oc, weic zuqc zoux jaav zorng-zengx mienh daaih Ging-Sou gorngv benx waaic nyei mienh. Mv dungx caux mienh waaic mienh dongh hnyouv zoux zorng-zengx hoic mienh. Mengh gorngv mv fungc oc. Ndaawitv Hungh ninh hnangv naaiv daux gaux. Ndaawitv Hungh nyei maengc naaic zuqc zoux jaav zorng-zengx nyei mienh hoic ninh kouv gorn. Ninh tov Tin-Hungh gorngv, tov meih maiv dungx zorqv yie jiu bun win-wangv, maiv dungx sueih win-wangv nyei eix zoux bun yie, weic zuqc zoux jaav zorng-zengx nyei mienh cuotv daaih, ninh mbuo gorngv cuotv nyei waac hoic yie kouv. Tin-Hungh se daaih nzorng, Tin-Hungh se daaih youx, Tin-Hungh gamh nziev weic zuqc zoux jaav zorng-zengx mienh aqv, mbuo baac baac gorngv daaih hoic mienh kouv hnangv Singx Nzung Sou 27 zaang 12 yiemc. Yiem Cong-Mengh Waac 14 zaang da'hmz yiemc gorngv, ziepc zuoqv nyei zorng-zengx nyei mienh maiv gorngv-baeqc, mv baac jaav zorng-zengx nyei mienh tauv qiex cuotv gorngv-baeqc nyei waac hnangv. Tin-Hungh se daaih nzorng ninh, youx ninh gamh nziev oc, weic zuqc hnyouv zoux jaav zorng-zengx mienh weic ninh mbuo oix hoic mienh. Ninh mbuo maaih motive, ninh mbuo nyei hnyouv naaic, weic zuqc ninh mbuo hnyouv orqv daaih aqv, ninh mbuo oix gorngv hoic mienh. Gorngv-baeqc naaiv maaih deix naaic ninh mv zeiz oix gorngv hoic mienh oc, ninh oix nduov mienh hnangv. Mv baac zoux jaav zorng-zengx mienh naaic ninh mbuo baac baac oix gorngv daaih hoic mienh. Tin-Hungh ninh nzorng ninh, youx ninh gamh nziev oc, weic zuqc ninh mbuo gorngv hoic. Jaav zorng-zengx dorng zuangx laengz. Jaav zorng-zengx mienh ninh mbuo dorng zuangx laengz jienv gorngv ninh mbuo gorngv zien, daaux nzuonx ninh mbuo gorngv dongh ninh mbuo hiuv duqv nyei mv zien. Gorngv-baeqc nor, hiuv duqv mv zien nyei, mv baac ninh gorngv nduov mienh. Yesu oc, ninh zuqc zoux jaav zorng-zengx mienh hoic ninh. Mbuo jangx duqv nyei saah? Mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv oc, Yesu zuqc zoux jaav zorng-zengx nyei mienh gorngv hoic ninh. Yiem Matv^taai Sou 26 zaang 57 taux 61 yie doqc ndaauv oc. Zorqv Yesu wuov deix mienh dorh ninh mingh taux Kaa^yaa^fatv domh sai mienh wuov, maaih njaaux jaav leiz nyei fin-saeng oc. Se mbuo oc, mbuo heuc fin-saeng, njaaux jaav leiz fin-saeng. Maaih njaaux jaav leiz fin-saeng caux mienh gox gapv zunv yiem wuov. Bide gan jienv mingh mv baac leih go deix nyei. Taux domh sai nyei biauv-hlen bieqc laatc gu'nyuoz mingh. Ninh caux zuov biauv nyei baeng zueiz jienv wuov, oix muangx gaax naaiv deix sic hnangv haaix nor. 59 yiemc gorngv, sai mienh bieiv caux gunv sic wuic nyei zuangx mienh lorz jaav zorng-zengx gox Yesu, weic zuqc ninh zuqc, ninh gorngv, weic bun ninh zuqc daix. Ninh mbuo oix lorz jaav zorng-zengx daaih liuz, lorz qangx daaih nor ninh mbuo daix Yesu. Mbuo buatc yiem Matv^taai Sou 26 zaang 60 yiemc gorngv, mv baac maiv gunv maaih mienh camv daaih zoux jaav zorng-zengx, maaih mienh camv gorngv daaih zoux jaav zorng-zengx hoic Yesu, yaac lorz maiv duqv haaix nyungc gorn-baengx gox ninh. Zoux gau maaih i dauh cuotv daaih gorngv, Naaiv laanh mienh gorngv, Yie haih ceix nzengc zaangc Ziouv nyei biauv, 3 hnoi gu'nyuoz aengx ganh ceix jiez. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic, Yesu zuqc daic, da'faam hnoi nangh daaih orqc. Mv baac ninh mbuo gorngv nyei naaic, dongh ninh mbuo zaangc nyei dorngx, laaic duqv gorngv Yesu zorqv norm dorngx mborqv waaic nzengc, liuz 3 hnoi se aengx zeix norm dorngx daaih. Ninh mbuo lorz mv duqv haaix nyungc gorngv gox Yesu, goiv dorh naaiv daaih gorngv, oix lorz qangx daix Yesu. Yesu zuqc mienh zoux jaav zorng-zengx hoic. Yiem mbuo nyei maengc orqc, mbuo mouz laanh mienh duqv jiex. Maaih mienh gorngv-baeqc nduov mbuo, maaih mienh zoux jaav zorng-zengx hoic mbuo. Mv baac mbuo nyei orqc, mbuo sienx Yesu mienh, mbuo gorngv-baeqc nduov mienh, mbuo zoux jaav zorng-zengx hoic mienh nyei fai? Zoux jaav zorng-zengx nyei zuiz naaic, gengh weic zuqc ninh mbuo maaih orqv nyei hnyouv. Yesu gorngv yiem Matv^taai Sou 15 zaang 19 yiemc gorngv, weic zuqc yiem mienh nyei hnyouv haih hnamv cuotv waaic nyei sic, daix mienh, hienx auv hienx nqox, hienx sieqv hienx dorn, zoux zaqc, zoux jaav zorng-zengx, gorngv doqc mienh. Mbuo mienh aah, mbuo mv mangc muonc taux naaiv deix ziex nyungc nyei orqc. Gorngv doqc mienh, naaiv benx yietc nyungc daaih caux wuov deix zuiz juangc jienv yiem orqc. Nduqc nyungc dongh haih jaiv fai gorngv haih zorc mbuo nyei hnyouv orqc, bun mbuo maaih siang-hnyouv, siang-yungz jiex daaih hnyouv. Kungx Tin-Hungh aqv haih bun mbuo maaih siang-hnyouv orqc. Mv zeiz nor mbuo nyei maengc nor mbuo daaih daav orqv jienv zeix hoic mienh. Mv daan hnangv, mbuo nyei hnyouv mbuo daaih hnamv taux oix gorngv-baeqc nduov mienh. Mbuo nyei hnyouv daaih oix hnamv taux gorngv oix zoux jaav zorng-zengx. Cuotv liuz Tin-Hungh bun mbuo maaih siang-hnyouv. Kungx Tin-Hungh bun mbuo haih maaih siang-hnyouv. E^se^ken Sou 36 zaang 26 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv, Yie, Tin-Hungh gorngv, Yie oix ceix siang-hnyouv bun meih mbuo, yaac bun siang-lingh wuonh yiem meih mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz. Meih mbuo hnyouv ngaengc hnangv la'bieiv, yie oix zorqv cuotv mingh aengx bun mau nyei muangx waac nyei hnyouv. Weic zuiz orqc, zuiz bieqc baamh gen daaih, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh zuqc zuiz morh linc. Mv baac se gorngv mbuo duqv siang-yungz jiex daaih orqc, mbuo duqv siang-yungz daaih siang-hnyouv, ninh gorngv bun mbuo maaih siang-lingh wuonh. Naaiv jiex ninh mbuo mangc taux orqc, siang-lingh wuonh Tin-Hungh bun daaih nyei qiex. Mbuo buatc taux orqc, ninh gorngv ih zanc haaix dauh siang-yungz jiex daaih orqc, oix zuqc siang-yungz jiex daaih yiem Singx Lingh. Ni^ko^nde^matv ninh mv bieqc hnyouv taux naaic. Ninh hiuv duqv maa yungz nyei, mv baac hiuv duqv Singx Lingh yungz naaic hnangv haaix nor. Duqv siang-yungz jiex daaih yiem Singx Lingh nyei mienh benx siang-zeix daaih nyei mienh. E^fe^so Sou ninh gorngv, E^fe^so Sou da'feix zaang 22 taux 25 gorngv, oix zuqc bun Tin-Hungh goiv meih mbuo nyei hnyouv. Siang-yungz jiex daaih mienh hnangv nor, mbuo bun Tin-Hungh goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix benx siang nyei mienh. Bun Tin-Hungh orqc goiv mbuo nyei hnyouv, yienc mbuo nyei eix benx siang nyei daaih, yaac oix zuqc duqv siang-maengc. Naaiv nyungc maengc Tin-Hungh zeix daaih zuangv ninh ganh, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux. Mv zeiz zien hnangv, meih mbuo ziouc zien-zien nyei zoux duqv horpc cing-nzengc nyei. Hnangv naaic meih mbuo oix zuqc guangc, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Laanh caux laanh kungx oix zuqc gorngv zien nyei waac, weic zuqc mbuo dauh dauh benx Giduc nyei sin nyei yietc nyungc. Zorqv mbuo bieqc hnyouv nor, mbuo sienx Yesu mienh, Naaiv hnangv nor, hnangv mbuo i hmuangv benx norm sin oc, ga'baeqc nduov meih auv, ga'baeqc nduov meih ganh. Meih auv kouv, meih kouv. Naaiv hnangv nor, mbuo bieqc hnyouv daaih Ging-Sou nyei waac nor, jiu-baang benx norm sin. Meih ga'baeqc nduov mienh oc, daaih nduov meih ganh, weic zuqc mbuo benx norm jiu-baang. Zoux jaav zorng-zengx nyei mienh maaih loz-maengc. Ging-Sou ninh gorngv zoux jaav zorng-zengx mienh maaih loz-maengc. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo benx siang-ziangh maengc, mbuo maaih siang-maengc, siang-zeix daaih nyei mienh, duqv siang-yungz jiex daaih nyei mienh. Mbuo zuangv Yesu, mbuo zuqc gorngv zien weic zuqc Tin-Hungh se zien. Tin-Hungh gorngv ninh youx, ninh nzorng, ninh gamh nziev. Naaiv gengh ndo jiex nyei waac, mbuo mienh waac mv maaih gorngv oc, dongh buo joux naaiv gorngv, dongh mv deix naaiv gengh oc, mbuo gorngv yie nzorng haic meih, zungv oix gorngv yie mv oix meih hnangv, mbuo zungv gorngv. Tin-Hungh gorngv ninh nzorng haic, ninh youx haic, ninh gamh nziev haic. Dongh mv deix nyei gorngv-baeqc nyei nzuih gorngv-baeqc, mv baac zoux jaav zorng-zengx nyei mienh gauh zoux orqv jiex oc. Gorngv-baeqc nzuih naaic ganh nyungc nyei oc, ninh youx gorngv-baeqc nzuih. Gorngv-baeqc nzuih naaic ninh mbuo gorngv-baeqc nduov meih, weic zuqc ninh mbuo mv oix meih hiuv duqv haaix nyungc zien fai oc. Mv baac zoux jaav zorng-zengx nyei mienh hiuv duqv dingc ninh mbuo gorngv nyei naaic mv zien. Gorngv-baeqc naaiv maaih deix nor, mienh haiz ninh mbuo haiz mienh gorngv daaih ninh mbuo mv zaah longx, ninh mbuo aengx gorngv-baeqc nduov meih fai ninh mbuo aengx douc jienv mingh mbuox meih benx gorngv-baeqc nduov oc. Weic zuqc ninh mv hiuv duqv zien. Mv baac zoux jaav zorng-zengx nyei mienh naaic, gorngv nyei mienh ninh mbuo hiuv duqv zien nyei, mv baac ninh mbuo gorngv dongh mv zien nyei mbuox mienh. Mv baac ninh mbuo mbuox mienh gorngv naaic hnangv yie gorngv mv zien nyei yaac mbuox mienh gorngv zien, haih hnangv nor. Zien nyei mbuox mienh gorngv naaic jaav yaac haih hnangv nor. Zoux jaav zorng-zengx mienh hnangv nor. Weic zoux jaav zorng-zengx nyei mienh naaic maaih hnyouv orqv nyei mienh oix hoic mienh. Hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, yietc zungv jaav zorng-zengx nyei mienh naaic se gorngv-baeqc nyei mienh. Mv baac maiv zeiz dauh dauh gorngv-baeqc nyei mienh se zoux jaav zorng-zengx. Deix baav ninh mbuo gorngv-baeqc hnangv, mv baac ninh mbuo mv zeiz gorngv ninh mbuo faaux daaih gorngv yie zoux zorng-zengx mbuox meih gorngv naaiv se hnangv nor, zoux zorng-zengx mienh hnangv nor. Jaav zorng-zengx nyei mienh nyei mouz deic se hoic mienh. Gorngv-baeqc nyei mouz deic se weic nduov mienh. Mbuo buatc ganh nyungc nyei oc. Mouz deic mv fih hnangv. Zoux jaav zorng-zengx nyei mienh nyei jaax-zinh oc, yiem Nzamc Leiz-Latc Sou mbuo muangx naaiv oc, setv mueiz mbuo muangx naaiv. Nzamc Leiz-Latc Sou 19 zaang 15 yiemc mingh taux 21 yiemc. Se gorngv yiem mbuo jiu-baang oc, mbuo zoux jaav zorng-zengx nyei mienh, dingc nyei naaic hnangv nor, maiv gunv mienh baamz haaix nyungc zuiz fai zoux dorngc haaix nyungc sic, nduqc dauh mienh zoux zorng-zengx se maiv gaux dingc ninh zuiz. Oix zuqc maaih i fai buo dauh zoux zorng-zengx cingx dingc. Maaih leiz gorngv, sorng dauh mienh zoux zuiz, yie mv oix ninh, yie guaih gorngv hoic ninh. Nor mbuo guaih gorngv dingc oc, yie ganh gorngv hnangv naaic mv maaih zorng-zengx nor, deix baav meih mv oix ninh hnangv, deix baav ninh gengh mv zoux naaic nyei, meih zuqc zaah longx nyei. Se gorngv maaih dauh mienh zoux jaav zorng-zengx oix hoic mienh, naaiv deix i dauh maaih sic nyei mienh oix zuqc mingh yiem Ziouv nyei nza'hmien dorng jienv dongh wuov zanc zoux sai mienh nyei mienh, zoux gong nyei mienh, sai mienh nyei mienh caux ninh mbuo siemv zuiz jien. Siemv zuiz jien ziouc longx-longx nyei, longx-longx nyei zaah muonc ninh mbuo zoux nyei sic. Se gorngv zaah cuotv zorng-zengx mienh gorngv-baeqc, zoux jaav zorng-zengx hoic nyei gorx-youz, zoux jaav zorng-zengx hoic ninh gorx-youz, oix zuqc zoux bun ninh hnangv ninh jiex hnyouv oix zoux hoic ninh gorx-youz nor. Oix zuqc bun ninh, oix zuqc bun naaiv deix orqv nyei sic yiem meih mbuo mbu'ndongx zutc nzengc. Zuangx mienh haiz naaiv deix sic ziouc gamh nziex haic. Yiem ninh meih mbuo mbu'ndongx yietc liuz maiv maaih mienh gamh nziex naaiv nyungc orqv sic. Maiv dungx korv-lienh naaiv nyungc mienh. Oix zuqc, ninh gorngv oix zuqc maengc jaauv maengc, m'zing jaauv m'zing, nyaah jaauv nyaah, buoz jaauv buoz, zaux jaauv zaux. Naaiv mengh nyei bun mbuo. Hnangv nyungc zeiv oc, maaih dauh mienh zoux jaav zorng-zengx hoic dauh mienh. Mbuo zaah cuotv daaih oc, naaic se mv zeiz ninh ganh zoux hoic mienh hnangv. Naaic ninh zoux jaav zorng-zengx, ninh gorngv nyei naaic mv zeiz. Weic zuqc dauh mienh zoux nyei zuiz naaic zic duqv daic aqv. Ninh gorngv, o, dauh mienh mbuo zuqc daix ninh, ninh zic duqv daic aqv. Mv baac liuz ninh zoux jaav zorng-zengx, mv baac ninh mbuo zaah cuotv daaih gorngv ninh mv zeiz hnangv nor. Mv baac dauh lov zoux jaav zorng-zengx, wuov dauh horpc zuqc zic duqv daic nor, ninh oix zuqc daic, weic zuqc ninh zoux jaav zorng-zengx oix hoic wuov dauh duqv daic. Weic zuqc haaix nyungc? Se gorngv mbuo hnangv nor zoux nor, bun ninh mbuo gamh nziex daaih, ninh mbuo mv zoux naaiv deix sic. Hnangv yie gorngv lorqc, zoux jaav zorng-zengx naaic Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh gamh nziex, Tin-Hungh youx naaic weic zuqc hnangv nor. Maaih jaav zorng-zengx naaic bun paaiv sic mienh mv haih baengh fim, bun mienh mv haih bungx hnyouv doic. Weic zuqc maaih mienh zoux jaav zorng-zengx. Weic naaiv yiem I^saa^laa^en Deic-Bung, yiem Nzamc Leiz-Latc Sou ziangh hoc naaic, ninh mbuo gengh hniev gormx fungc aqv. Meih zoux jaav zorng-zengx nor, ninh mbuo zorqv duqv meih zoux jaav zorng-zengx nor, dongh meih gorngv hoic nyei zuiz naaic, meih ganh zuqc ndaam-dorng. Zorqv nyungc zuiz meih gorngv hoic ninh mbuo zic duqv daic, meih ganh zuqc daic. Hnangv nor, weic naaiv gengh jienv gorngv, weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv mbuox mbuo oc, Tin-Hungh gengh ninh nzorng ninh youz. Naaiv jienv gorngv mbuo zoux haaix nyungc Tin-Hungh gorngv taux gorngv mbuo zoux jaav zorng-zengx fai gorngv taux mbuo gorngv-baeqc jauv, mbietc naaic biux mengh taux mbuo nyei sienx fim maah. Mbietc naaic biux mengh taux mbuo nyei sienx fim weic zuqc mbuo nyei nqorngv-famv oc fai mbuo nyei hnyouv naaic, zaangh buangv haaix nyungc mbuo nyei nzuih gorngv cuotv nyungc. Mbietc naaic biux mengh taux mbuo nyei Ziouv fih hnangv nyei. Weic zuqc oc, mbuo longc duqv zuqc oc, longc duqv dorngc, longc mbuo nyei mbietc naaic bun cing gorngv mbuo buatc taux haaix nyungc. Mbuo buatc taux longx nyei ninh mbuo longc duqv mbietc horpc, mv longx nyei ninh mbuo longc dorngc ninh mbuo mbietc. Mbuo buatc taux gengh mengh nyei Tin-Hungh gorngv zien nyei waac mbuox Aa^ndam caux Haawaa. Mienv nyei hungh, Saadaan oc, gorngv-baeqc zoux jaav zorng-zengx mbuox ninh mbuo, liuz bun ninh mbuo ginv dorngc, ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, muangx mienv nyei hungh gorngv nyei waac. Ziouv nyei waac naaic zoux zien zorng-zengx. Se gorngv mbuo mv muangx Ziouv nyei waac, ziouc zuqc Saadaan nduov. Mbuo mangc Tin Deic Douh. Tin Deic Douh Sou da'faam zaang naaic, mouz laanh sienx Tin-Hungh mienh oix zuqc hiuv duqv weic zuqc zuiz hnangv nor bieqc jiez gorn daaih oc. Mbuo mangc taux nor hoc dauh liuz njaaux duqv mbuo ziex nyungc. Se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, mbuo muangx mienv dorh ziex nyungc daaih nduov nor, zaih dangh nziouv zanc mbuo daaih zoux dorngc. Mbuo buatc taux muangx mienv nyei hungh zoux jaav zorng-zengx nduov mbuo nor, zaih dangh nziouv zanc. Weic naaiv sienx Yesu mienh gengh zuqc hiuv duqv Ging-Sou. Sienx Yesu mienh naaic gengh zuqc doqc Ging-Sou, zuqc dorh Ging-Sou nyei waac daaih. Mbuo mienh waac gorngv ziux yiez fei fangv nor, mbuo mienh waac gorngv aac. Maaih leiz gorngv zanc-zanc jangx jienv, zanc-zanc buih jienv. I^saa^laa^en Mienh gorngv jiez sin daaih jangx taux naaic, cuotv ga'nyiec mingh jangx taux naaic, yiem ndau heh horngc jangx taux naaic, meih fu'jueiv caux ndau mingh taux jangx taux. Ninh mbuo zungv gorngv, ninh mbuo zorqv gorngv an jienv meih biorngh. Ih zanc ninh mbuo maaih deix ninh gengh ndiux jienv oc, zorqv mba'biei njunc njunc daaih zorqv Ging-Sou daaih ndiux jienv ninh mbuo m'nqorngv. Naaiv mv zeiz hnangv nor lorqc. Maaih leiz gorngv dorh Ziouv nyei waac daaih jangx jienv, zorqv mbuo nyei Ziouv nyei waac an jienv ndau gaengh ndaangc. Mv zeiz gorngv gengh fiev jienv nzaangc jienv gaengh ndaangc oc. Mv baac maaih leiz gorngv mingh mingh daaih daaih zuqc jangx jienv Ziouv nyei waac. Kungx Ziouv nyei waac hnangv haih bun mbuo haih hingh jiex zuqc nduov nyei jauv, haih goux jienv mbuo nyei nzuih. Gorngv zien fai gorngv jaav biux mengh taux oc, haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv. Naaiv hnangv nor, gorngv zien fai gorngv jaav, zoux zien zorng-zengx fai zoux jaav zorng-zengx naaic, bun cing gorngv haaix dauh zoux mbuo nyei Ziouv. Zien Giduc nyei mienh gunv jienv ninh mbuo ganh mbietc, weic maaih Singx Lingh zoux Ziouv gunv jienv ninh mbuo nyei hnyouv, gunv jienv ninh mbuo nyei maengc. Giduc mienh oix zuqc zieqv duqv gorngv oc, mienv nyei hungh oix nduov ninh mbuo, mv oix ninh mbuo gorngv zien, mv baac oix ninh mbuo gorngv-baeqc. Mbuo zuqc hiuv duqv naaic oc. Mienv naaic yiem gorn ninh daaih gorngv-baeqc, ninh oix mbuo gorngv-baeqc. Haaix zanc mbuo yiem buangh zuqc sic nor, mbuo haih gorngv hungh hec gorngv oc. Hnangv yie gorngv nor, nzunc baav mbuo zoux dorngc fai yiem ndau jauv zoux dorngc oc, janx nyau jienv mbuo. Janx gorngv, meih hiuv duqv yie cingx hiuv duqv zorqv meih nyei fai? Nor hoc haih gorngv-baeqc oc. Yie mv hiuv aqv. Yie gorngv mbuox mbuo nyei oc, janx zunc jienv mingh naaic gaax zoux haaix nyungc, ninh gorngv, meih hiuv duqv yie cingx hiuv duqv zorqv meih nyei fai? Yie gorngv, yie hnamv daaih nor, nduqc nyungc meih zorqv nor, jangx buatc yie niouv cie pien dien. Mv baac naaic zoux haaix nyungc, yie buatc wuov duih mbiungc daaih zaih buatc meih nor la'bieiv yie simv naaic hnangv. Ninh gorngv, o, yie mv baac mangc jienv nyei computer, yie mv mangc meih. Buatc yie m'nqorngv m'zing buatc meih guinh daaih, yie mv bung haeqv daic yie fungc aqv. Liuz mangc liuz nyei mbuox, mangc liuz haaix nyungc heuc yie mingh aqv. Yie haiz gorngv, o, yie mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Nor ninh hiuv duqv gorngv, yie naaic meih pou-tong nyei waac meih zungv gorngv-baeqc mienh naaic. A'jang meih zoux nyei naaic meih gauh fatv gorngv-baeqc aqv. Mv baac a'jang meih zoux, yie hnamv daaih meih zoux dorngc, mv baac meih gorngv zien nyei. Yie mv bieqc hnyouv zoux haaix nyungc meih hnangv nor zoux, mv baac meih hnangv nor gorngv liuz yie bieqc hnyouv mi'aqv, meih mingh aqv. Yie duqv i nzunc hnangv nor oc. Maaih nzunc nor yie niouv jienv cie yie mbuo biauv naaic, mbuo mingh taux yie mbuo biauv mv hiuv duqv oc, m'diuh jauv-caax naaic yie mv hiuv duqv, m'diuh jauv naaic, m'diuh senc naaic baeqc naaic meih mv duqv jiex naaic nor oc. Mv baac meih dingh jienv naaic nor meih mangc mv buatc cie daaih. Nor meih yietv dingh jienv naaic nor meih zuqc faaux mv dien ninh mbuo sai mangc oc. Mv baac yie gau yie dingh jienv daaih donx daaih donx mingh taux naaic liuz mangc mangc mv buatc janx liuz niouv jienv mingh, yietv guinh nyei biauv cuotv nor biauv hnangv, buatc biangh biangh nyei nqa'haav nqaang zunc jienv daaih, yie cuotv ndau daaih. Naaic gaax yie, ninh gorngv, meih hiuv duqv zoux haaix nyungc fai? Yie gorngv mbuox ninh, ninh gaax yie mingh haaix? Yie gorngv yie dorh nyei fu'jueiv mingh doqc sou. Ninh zieqv duqv yie nyei daaih mingh mangc buatc nyei. Ninh gorngv, o, norm dorngx naaic mienh haaix zanc ngopv jienv, mbuo cuotv ba'laqc go haic, cuotv go haic, cuotv m'nqorngv go haic. Yie gorngv yie cuotv go yie mangc mv buatc, yie cuotv dien mv baac yie hiuv duqv yie mv zuqc wuov ga'nyiec jauv. Yie gorngv nyei liuz oc, zanc-zanc bun mbuo maaih qangx gorngv-baeqc. Yie mingh poux oc, nyei zaux mun mv haih bieqc poux. Janx gorngv yie mbuox nyei dorn dorh nyaanh bun janx, yie maaiz ga'naaiv. Ninh gorngv, o, janx gorngv meih bun liuz nyaanh aqv. Meih ndaangc meih heuc yie mbuo sangx ga'naaiv daaih wuov, meih lorz ga'naaiv daaih wuov naaic meih bun liuz nyaanh ndaangc mi'aqv. Yie gorngv yie mv gaengh bun. Nyei dorn mingh taux janx gorngv ninh mv longc nyaanh aqv, dorh jienv ga'naaiv cuotv. Yie gorngv naaic mv haih, yie mbiaac jienv biaav bieqc mingh bun. Buatc ninh mbuo ziangh guanh zoux jienv mangc. Bun qangx mbuo ziex norm-norm qangx oc, mbuo haih gorngv-baeqc, Haih zoux jaav zorng-zengx nyungc-nyungc. Mingh haaix ndau baac, yiem haaix nyungc baac, norm-norm dorngx mbuo maaih qangx nor mbuo haih gorngv zien. Oix duqv longx yiem seix zaangc. Ging-Sou ninh gorngv, sortv mbuo oix duqv longx yiem seix zaangc oix zuqc gunv jienv mbietc. Mv duqv gorngv-baeqc, mv duqv zoux jaav zorng-zengx. Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'10 yiemc gorngv, Bide ninh hnangv naaiv gorngv, haaix dauh oix yiem seix zaangc duqv orn-lorqc, haaix dauh yiem seix zaangc duqv orn-lorqc yaac oix duqv longx nyei hnoi, wuov dauh oix zuqc gunv jienv mbietc, mv dungx gorngv-baeqc, yaac oix zuqc gunv jienv nzuih, mv dungx gorngv-baeqc nduov mienh. Mbuo buatc oc, Da'yietv Bide Sou da'3 zaang da'10 yiemc, maaih haaix dauh mv oix duqv longx? Maaih haaix dauh mv oix duqv longx nyei naaiv baamh gen oc? Oix duqv longx wuov dauh oix zuqc gunv jienv ninh mbietc. Hnangv nor, mv dungx gorngv waac-doqc, mv dungx gunv jienv nzuih, mv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, mv dungx zoux jaav zorng-zengx. Naaiv jienv gorngv mbuo mangc taux oc, yiem mbuo nyei maengc naaic, mangc mbuo nyei mbietc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei lingh wuonh wangc siangx fai mv wangc siangx butv baengc oc. Mbietc naaic biux mengh sienx fim hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, se gorngv mbuo zoux nyei sic bun Tin-Hungh a'hneiv, mbuo oix zoux sic bun Tin-Hungh a'hneiv, oix zuqc simv jienv duqv zoux dongh Tin-Hungh nzorng, Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev nyei. Hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux domh mienh, mienh mbuo hiuv nyei oc, mbuo oix mbuo nyei fu'jueiv bun mbuo a'hneiv naaic, mv duqv zoux dongh mbuo mv oix nyei oc. Mbuo mbuox fu'jueiv, mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux naaiv, mv duqv zoux naaiv oc. Mv deix naaiv zoux naaiv hoic meih ganh. Ninh mbuo gengh mv zoux, mbuo a'hneiv gorngv ninh mbuo mv fungc aqv oc. Mbuo ganh mv maaih nyanc, mbuo zungv lorz daaih bun ninh mbuo nyanc. Mbuo ganh mv maaih longc, mbuo zungv lorz bun ninh mbuo longc, weic zuqc mbuo a'hneiv gorngv mbuo nyei fu'jueiv. Cong-mengh waac ninh hnangv naaiv gorngv oc, Ziouv nzorng maaih juqv nyungc, ninh gamh nziev youx nyei maaih siec nyungc. Maaih m'zing jaax hlang, gorngv-baeqc nzuih, buoz daix mv zoux dorngc nyei mienh, hnyouv daav orqv nyei za'eix, zaux tiux siepv nyei mingh lorz orqv nyei sic, zoux jaav zorng-zengx nyei mienh tauv qiex hnangv gorngv-baeqc nyei waac. Nyungc naaiv Meiv-Guoqv waac heuc, mbuo hiuv duqv Meiv-Guoqv waac naaiv, pathological liar. Nyungc ga'naaiv mienh nor, meih buangh zuqc ninh mbuo, ninh mv buatc jiex ninh mbuo waac, buatc da'yietv jiex nzunc ninh mbuo gorngv-baeqc nduov meih mi'aqv. Ninh mbuo nyungc gorngv-baeqc weic zuqc ninh mbuo gorngv guenx mingh. Yie sienx gorngv yie mv zuqc gorngv mbuo buangh jiex nyei nyungc mienh naaic, mv maaih nzunc meih buangh ninh mbuo naaic ninh mbuo gorngv zien nyei wuov nzunc oc. Nzunc nzunc meih buangh ninh mbuo naaic zuqc gorngv-baeqc nyungc nduov meih nyei. Nyungc mienh naaiv meih buatc naaiv daaih simv jienv dauh mienh koi nzuih naaiv daaih mbuo hiuv duqv taux oc. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, koi nzuih gorngv-baeqc hnangv, mv maaih nyungc gorngv zien. Jangx jienv oc, nyungc-nyungc zuiz jiez gorn yiem hnyouv. Mbuo mv haih yienc beih zaangc. Mbuo mv haih yienc beih zaangc liuz, gorngv mbuo mv gorngv-baeqc loh, mbuo zuqc yienc hnyouv. Mbuo mv haih yienc oc, gorngv mbuo mv maaih m'zing jaax hlang loh, yienc beih zaangc mbuo hnangv hnamv oc, mbuo zuqc yienc hnyouv. Nyungc-nyungc zuiz jiez gorn yiem hnyouv. Mbuo mv haih yienc beih zaangc zoux nyei sic. Se gorngv mbuo mv duqv Tin-Hungh yienc mbuo nyei hnyouv, mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo duqv siang-yungz jiex, duqv siang-hnyouv nyei mienh, oix zuqc hnangv Baulo gorngv nor oc, yiem mbuo zoux nyei yietc zungv sic, mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Baamh mienh zoux nyei mv horpc Tin-Hungh hnyouv, mv duqv zuotc ninh mbuo nyungc zoux. Mbuo hoqc taux naaiv hoc dauh naaiv oc, se gorngv mbuo mangc taux naaiv gengh longx gorngv mbuo, bun mbuo simv jienv Tin-Hungh nzorng nyei, Tin-Hungh youx nyei. Se gorngv mbuo nyei domh mienh naaic, mbuo mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo a'hneiv haaix nyungc nor, mbuo mv haih zoux horpc ninh mbuo a'hneiv. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zuqc mbuox mbuo fu'jueiv gorngv haaix nyungc yie a'hneiv, ninh mbuo haih zoux daaih bun mbuo a'hneiv. Mv baac corc mbuo mv gorngv njaaux ninh mbuo haaix nyungc meih mbuo a'hneiv nor, mbuo gorngv nyei fu'jueiv zoux bun yie mv a'hneiv, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv haaix nyungc zoux bun mbuo mv a'hneiv, zoux bun mbuo nzorng, zoux bun mbuo qiex jiez. Mbuo zuqc gorngv nyei Ging-Sou nyei waac mengh nyei, haaix nyungc zoux bun Tin-Hungh a'hneiv, haaix nyungc zoux bun mbuo Tin-Hungh youx, Tin-Hungh gamh nziev, Tin-Hungh nzorng, ninh gorngv jienv nyei. Hnangv nor mbuo simv jienv oc, mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo sienx Ziouv mienh, yie mbuo mv zuqc cai. Meih nyei waac mengh mengh nyei gorngv taux gorngv haaix nyungc meih a'hneiv nyei, Zaangc Diex. Haaix nyungc dongh meih nzorng, meih youx, meih gamh nziev nyei. Weic bun yie mbuo sienx Ziouv nyei mienh, yie mbuo mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc haaix nor ziangh, zuqc haaix nor zoux. Yie mbuo haih mangc dingc Yesu Giduc, mangc ninh nyei nyungc zeiv, mangc ninh nyei maengc, mangc ninh zoux nyei juoqc setv fiem-fingx, haih zuotc jienv ninh nyei nyungc zoux. Yie mbuo maaih Ging-Sou, Ziouv nyei waac, douc douc Ging-Sou gengh maaih lamh longc. Yie mbuo zoux dorngc Ging-Sou nyei waac njaaux taux yie mbuo. Zoux horpc nyei jauv Ging-Sou yaac orn taux yie mbuo. Yie mbuo zoux dorngc nyei jauv dongh yie mbuo mingh pien nyei, mv gunv mingh zaaix mingh mbiaauc, Ziouv mborqv njaaux yie mbuo, ken yie mbuo nzuonx daaih yangh horpc Ziouv nyei jauv. Ziouv nyei waac gengh maaih lamh longc. Weic naaiv, Zaangc Diex, bun yie mbuo ngorc Ziouv nyei waac hnangv Ye^le^mi gorngv nor, ninh oix nyanc Ziouv nyei waac weic zuqc Ziouv nyei waac gauh gaam jiex mueiz-dorngh. Pou-tong nyei gaam naaic se ndongc naaiv gaam aqv, mv baac Ziouv nyei waac gauh kuv jiex, gauh longx jiex, bun yie mbuo mouz laanh jiu-baang mienh maaih naaiv nyungc hnyouv weic zuqc yie sienx dingc. Se gorngv ninh mbuo sienx Ziouv nyei waac, ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei waac, ninh mbuo ei Ziouv nyei waac, Ninh mbuo haih longc Ziouv nyei waac doix-dekc mienv nyei hungh, dongh ninh mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc, zuqc seix taux gorngv-baeqc jauv, zuqc seix taux zoux jaav zorng-zengx jauv, zuqc seix taux nongc mengh dauh jauv, zuqc seix taux ziex nyungc dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic, Zaangc Diex. Mv gunv gorngv zuqc seix taux bun qangx ninh mbuo haih zoux dorngc, ninh mbuo buoz haih zoux dorngc fai ninh mbuo hnyouv haih daav dorngc za'eix fai ninh mbuo zaux haih tiux mingh dorngc dorngx, mv baac weic zuqc ninh mbuo maaih Ziouv nyei waac zanc jienv ninh mbuo hnyouv, yiem jienv ninh mbuo hnyouv, ninh mbuo haih dorh Ziouv nyei waac doix-dekc dongh ninh mbuo zuqc seix nyei ziangh hoc. Weic naaiv Zaangc Diex, tov Ziouv bun yie mbuo hnangv Mbe^li^o jiu-baang nor, jorm hnyouv muangx doz, jorm hnyouv nzuonx mingh zaah doz, buatc Ziouv nyei waac hnangv nor gengh ei jienv zoux. Baulo douc doz ninh mbuo zungv oix zuqc zaah mangc. Weic naaiv Zaangc Diex, dorh yie hnoi yie mbuo haiz nyei nzuonx mingh bun jiu-baang mienh aengx muangx nzunc, aengx zaah nzunc liuz, muangx gaax Ziouv nyei waac gengh hnangv nor gorngv, ninh mbuo gengh zuqc jorm hnyouv ei jienv zoux hnangv E^saa^laa nor, zaah longx Ziouv nyei waac. Ninh ganh ei Ziouv nyei waac, ninh douc Ziouv nyei waac, bun yie mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc maengc oc Zaangc Diex. Bun yie mbuo hiuv duqv Ziouv waac, hnamv Ziouv nyei waac, ei Ziouv waac, douc Ziouv nyei waac, bun yie mbuo nyei hmuangv doic, douc Ziouv nyei waac bun yie mbuo gong doic, douc Ziouv nyei waac bun yie mbuo laangz zong doic, douc Ziouv nyei waac gormx lungh ndiev Zaangc Diex. Yie nor daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox, aamen.